Аҵаҩцәа рдыррақәа ахьдырҳауа, изыхәҭоу арҵага шәҟәқәа рыла реиқәыршәаразы Аԥсны аҵара аминистрра ашколқәа ирзымхо ашәҟәқәа рзыршоит. Уажәазы ҩаԥхьа ҳтәылахь Урыстәылантәи иаарышьҭран иҟоуп 32 748 рҵага шәҟәы, аабатәи, ажәбатәи акласс аҵаҩцәа рзы. Ари узыргәырӷьаша ахҭыс алыршахеит Урыстәыла аҵара аминистрра адгыларала. Абарҭ амаҭәарқәа цхыраара духоит ҳара ҳҭаацәақәа рзы, избанзар, ижәдыруеит, ашәҟәқәа рыхәқәа даараӡа ицәгьоуп зны-зынла. Уи азы ари ҳазы цхыраара дууп. Уаанӡагьы ишыжәдыруа еиԥш, иаҳгахьан актәи абжьбатәи классқәа рзы, 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы. Уи апроект иҵегь иацаҳҵоит. Уажәы Москва сахьааз уигьы ҳалацәажәеит. Апроект арҭбаара иҵегь инаҳагӡоит иаҳзымхаз, насгьы абиблиотекақәа иҳамоу уагьы ԥыҭк шьҭаҳҵарц ҳҭахуп. Уи азы аусура ҳаҿуп, алҵшәа дууп сгәанала, избанзар ари аҩыза ацхыраара ахаан иаҳмоуӡацызт. Ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәылатәи анапхгара, Урыстәылатәи аҵара аминистр, анапхгаҩы аминистр ихаҭала Кравцов Сергеи, ихаҭыԥуаҩцәа, даараӡа ацхыраара ду ҳзаҟарҵоит. Абасала, ҳтәыла абжьаратә ҵараиурҭақәа хаҭәаахоит аурыс бызшәеи, алитературеи, алгебреи, Урыстәыла аҭоурыхи азеиԥш ҭоурыхи рзы арҵага шәҟәқәа рыла. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа иажәақәа рыла, хәмаҭәарк рыла арҵага шәҟәқәа ҩымчыбжьа ирҭагӡаны иааргараны иҟоуп. Ҳҳәеит, абас, абас ҳара иҳамоу авторцәа дара ирымоу рстандартқәа абас ҳаицәажәан, иалаҳхит астандарт. Уи азы убри алоуп аҵара шаҳҵало. Аӡәгьы азин имаӡам даҽакы алхра, ахәыҷқәа раҳәара даҽа шәҟәы аажәга ҳәа, ари ҳгәаԥхаӡом ҳәа, уи азы арҵаҩы дазусҭазаалакгьы уи азы азин имаӡам. Аҵара аминистрра ишьақәнарӷәӷәо, ашкол ахь иананаго ашәҟәқәа роуп ҳара ҳхы иаҳархәаша. Иазгәаҭатәуп ари ашкол хәыҷқәа шәҟәыла реиқәыршәара ахԥатәи аетап шакәу. Уаанӡа актәи акласс инаркны абыжьбатәи аҟынӡа ҳтәыла ашколқәа ирызшан 160 000 инареиҳаны арҵага шәҟәқәа, 17 маҭәар рзы, иара убас 34 000 арҵага шәҟәқәа 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рзы. Шәҟәыла ус ҳаԥхьаӡозар, 90% иреиҳауп. Азымхара ахьыҟоу иаҳҳәап, уажәы аклассқәа ахьрацәахаз, ахәыҷқәа актәи акласс ахь, мамзар егьырҭ аклассқәа рахь ииасыз ашколқәа аҟынтәи, араион аҟынтәи даҽа раионк ахь, убригьы азымхара ҳаԥхьаӡоит, ҳахәаԥшуеит. Нас ҽааны иҵегьы алацәажәахьеит раагаразы, иҵегьы ацхыраара ҟаҳҵоит. Нас уаанӡагьы иаҳгахьаз, уигьы асиа процентла ҳаԥхьаӡоит, иарбан процент иазымхаз, иҵегьы нас иаҳгоит. Цәыббрамза 1 азы аҵаҩцәа зегьы хәыда-ԥсада рнапаҿы ироуеит иҿыцу арҵагатә шәҟәқәа. Акызаҵәык ашәҟәқәа зегьы еиҷаҳаны иныҟәыргалароуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Раму Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.